mama ya mama ha ya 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 ha na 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 no ya mama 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 ba ya mama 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 ya ba ya ma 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 ay ya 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 ba ya ma ma ba ya ya ay ya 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 mama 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 oh ya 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 ba ya da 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 ya mama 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 oh ya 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 ay ya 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 wa ya ma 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 ay ya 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 wa ya ya ay ya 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 ma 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 va ya ma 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 o ma ma mo ya ma ma va ya ya ay ya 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 ya